Bunso, apay nga nakarupangot kayo asim mangput kadagiti kakaduam. Ibusen mi kuman dagiti politika busor. Ngam nakabalasiw da iti karayan. Ay, dagiti manan kapulyan ni Berto tidakdakamatam. Anya pa'y ngay. Immadakdamanen iti kabakiran. Apaganupan kadagiti balang nga ayop. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga rod. Ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan iti kabakiran. Rumbang laeng numabalin ko mga ibosan ti pulida. Kat bosan tayo Dumanon tayo unto dita. Awan papanan na no di maibos ti pulida. Nabiit kayo mo't anapan iji kabakiran lakay. Awan mo tinaano pa nyo? Ada ijay ti kapulyan ni Ponso bakat. Naranggas dagi apuli. Agum da. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan matket di. Laim baga kadagiti kakadwa asumalog kami tapno maliklikan tirangat. Mayat samot no pumanaw tayo laangan ditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda ka no bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta ijay minasan. Nabayag damutan ijay. No madi, di nagawid ako man dito'y lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakit? May mayat ijayon, gam dito'y anariribok. Adda mangiparit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduam. Te kayo ambusan ti Pulida Berto. Tapno awan nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga rod ti plano mi kadagiti kakaduak. Ni Berto tiraraaman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta a plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laeng adi. Saan ko maanapukaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulianda? Saan pa'y matkit di akumpirmado no isuda? Awan sa bali nga atapak no di isuda, Ponso. Naiwak-wak pa'y laeng ti pana iti bagiti anak ta. Anasarakan ti kakadwa. Ala, saan mo nga ipalagip ti nakaamamas apasamak? Ad-adda amas sa irak. Pumanaw tayon san litoy. Tanda nang idanon kanyak apabasulan na tayo ti puli ni Ponso. Ada tayo kano tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan da. Saan tayo matakas kadakwada karanggas? Tsakmanan mo. Ngem ko nada nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kan iti sadino man na lugar. Kaano tayo nga rod pumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Anda binilin kong agwanawan iti dalan nga agturong nitoy. Kasanuno aduda, saan tayo nga tamay sagmak? Imbag kumano saan nga ubigpay ti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agan adal. Saan ang mairaman? Nagmunumuan mi kadagiti kakaduak. Asaadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo ngay amapan? Anak, magagaranak ang makabalas ngay iti day dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapul apulido ti amin. Sakbay ang maisayang ka ti plano. Anya pa'y ayat ti planwan niyo. Amumet. Nalaing itirangat day jay Aberto. Di mo ibagbagaan na lalaingam si kadaya Aberto, Ponso. Saan nga iti kasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat kanyak. Tapno din na maaramat te paglaingan na. Masapul alib aton yun Talaga akasta ti aramidan mi. Masapul asiriban nyo daya Aberto. Awan papanan na no di maabak day jay Aberto. Mapasag intun dumtang ti aldaw.
Wen eso masapul asa uden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno deda makalesengay. Awan pa iti rumrumwar ka na kayo. Amangan no masalamaan nyo ti Puli na Ponso. Inak pa'y bumulo ni ti kabalyo nga aramatan tayo apumanaw ditoy. Apay abumulod ka pa'y. Adamat kabalyo tayo. Madlaw na iti kabusor, na iti kabalyo tayo. Sigurado apag-aramidan na tayo ti dakas. Maawat akon ti kayat mo ang mapasamak. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupad ti gurang-gura ti Puli tayo, kan ti Puli na Ponso. Idi pa'y day taagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang na ita, iti daga, kan kamaling nga atap. Agpabasol dalatan, ani na pa'y napaniknikan. No da tayo ti akin aramid, wanasan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid aranget. No kasjay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita rin, ha? Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray o masidagkan ka ni Max. Mangliklik ka akas lakabutang mo. Agyaman ak no nadlaw yu dayta, ma'am. No kas pangarigan adda mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ama atap no di iso. Apay anasa dayta. Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta. When, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalan ti naginrolan mi. Padasin kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy dayta a klanwar iti lugaryo. Dayta ti tartarigagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak iti lugar mi. Kasaokmat ni Max. Padasak nga alukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Amang ano ibaga na nagpulong nga kada kayo. Ad-adda nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak nga agpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka diti opisina, takayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka iti gradok, ma'am. Medyo nga rod barok. Mabalin ka ngagpatulong kin ni Rhea. No di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatapmat kanyak, ma'am. Pulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban na iti Pulimi, ma'am. Kaya't yu ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami agtutubo. Apadag iti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod no. Madino agtultuloy day taaklanwaryo. May mayat matlaeng no agkapya kayo. Ado pa yung tipimanaw iti lugar mi, gapu iti day taaklanwar. Irugiyo kinireya. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagayak ko, ma'am, at day ta, ma'am. Madlaw ko akabutang nak. No adda mapasamak kinireya dito'y syudad. Awan mapabasol no disi ka. Tasi ka lang ti kabusor ti pamilyada dito'y. Anya ka diti makagapo, takabutang mo day jay Max. Panagkitakan ko anak at nasingpat mo't. Saan mo nga amo ti linaon ti puso na? Saan ka di atinatal na adanom iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Nga mano abulan akaadalan ta. Kat awanot makitak amadi nga aramid na. Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga adagurang-gura na iti tunggal maysa? Ay, kasta nga rod. No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura. Ay, narigat day ta gayam. Adda nakaadalak iti may sa seksyon. Saan da asimret, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwar da? Mailunod nga menti saan at tumulong no adaklanwar. Anya?
Imbag man ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanumot ijay syudad ti anak ti kabusor. Di mo ka di makit-kita ijay. Saan mat ina? Sa bali siguro apagadalan ti ayan na. Adumat ti pagadalan ni di syudad. Masapol apasagam tayo dyan nga anak ti kabusor. Ngam ina, agduman dito'y kan ijay syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagara ki ijay syudad, saan ang makipinatay? Diyak kaya ti mabalod. Apay, takrot ka. Imbes asya ka ti mangitan dodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod asya ka ti nagaramid iti krimen. Uray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabuteng ko ti mauram iji impyerno. Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako nada. Diyak kaya ta makita ina. Isa ang mabuteng nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabas samat daytan. Pudno dayta. No di da mapantumulong. Mapabasol da. No maabak ti kapulyan da. Talaga ka di ang mailunod da? No ada mapukaw a kapamilyada? Wen no di da napantimulong anak irangat. Kargo pa iti konsensyada. No ada mapapatay a kabagyanda. Ay, nagrigat mo tanti kasta. Iso ang pangaasim ta di naksinsinaan. Ije boarding house man. Uno dito'y pagadalan. Kabutang mo? Ang mga no iraman na ka itigora ti kapulyam? Dayta ti pudno. Iso nga inton umay a semestre. Saanan adito'y ti paginrolak. Narigatan. Darasam, takumuyog ka kadagiti babae a sumalog. Saan nga an-anuan ti kabusor dagiti babae a sumalog dito'y lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae a sumalog ita. Sumaruno kami kadatatang yu a sumalog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ije syudad nang. Ag-apply ni Amayo ije binasan, akas ka ni Uncle Yo. Ngem ti agyan tayo ditoy. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapigsaken na laing. Tapno idaulwan na ti sumaranget, no adda umay rumaot. Max, ibilin ko, ano makitam ti anak ti kabusor, ija syudad. Pukawa mo! Ala ina, sumalog akon. Ang mga numakalabasan ti mo sa pagluganak. Ne, dapay mat sumaruno alumabas, no makalabas ti umuna. Jabelin ko, wad. Laglagi pa mong akanayon, wad. Saan ko nga ro na makikita ti dakdakamaten nyo? Taidya lang pagadalan ti papapanag. Numalpas ti klase mi. Agawid ak adago si ti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam. Saan ka de, napatagkan ka ti kabsat mo? Pinukaw dagi dya apole. Kunadamot asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnag tayo nga isuda, ina. Sakit mo, dagi ti kabusor. Saan, ina? Pumuyog ka kadagiti kakadwak a babay ama panedya terminal ti bus. Narigat ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no adda lalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Adda ako nito kalsada. Aguray akit ibo sa lumabas ta paraag. Saan ako na mapanid yung terminal? Ne, apagiso. Addan sumunga na bus. Paraag, barang saan pa yan napunno. Sinyasak. Aday ta, nagsarga nga. Pumuli ako. Ay, may salangat tugaw ti bakante. Kat, ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Saan ka na tumakir? Saan ka nga Anuel? Agstanding aklangan. Una saan, rumwarak. Nurumwar ka.
Amangan no masalaw na ka ti. Ti Kapulyam. Ha? Saan ka na tumakdar? Saan ka nga anuan? Agis tandingak langan. Una saan, rumuarak. Norumor ka. Amangan no masalaw na ka ti. Ti Kapulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang ni tayan mo. Tagtugawak mat itarpad mo. Di ka pagaramidan ni tindakas. Ado ti tao ditoy. Tiyak kaya ti mabalod. Saan ka ama kaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na kitidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man nagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure datakit agkabusor man. Pudno ka di ti ibagbagan. Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno ka ta ti bagbaga da ito yung tao. Apayan di ka sumungbat. Kayat mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Adang itibus. Pangaasim ta umay naksabatan ni terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwin to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto ang tilito ko. Wano bunga tiratan. Ado ti inala. Sige nga rod. Umaya kon. Agurayak iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabten ka, friend. Dadani siguro itan ti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakaluka na dagos. Sigurado. Dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat na bulod ko akabalyo pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, di ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na. Apaman na maksangpet tayo ijay. Ay sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor ijay dalan. Anda na kay baga. Akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Ang kasano? Anya apa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agringkan. Adda tayo dito syudad. Nairidap mo ha. Sige, dumsaag tayon. Nakaridapak gayam. Itay pay ah. Nairidap mo. Kalpasan nga da kinasarita mi ti cellphone mo. Ti kaadalan ta ti kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na kade. Iso ngagpasukon kay ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Inayadam ti bumba pa. Saan ka ngagdardaras? Di kamot kamatan? Ay! Oh, kunak namin nga inayadam. Ngay kaglis kalakit nga rod. Agor ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayam ko, si Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Anya tinapasama. Ay, Tultulungak. Ta, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samot. Oh, naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak ti sakak. Ay, kunaklakit din o dinangran na ka ni Max. pag tinulungan ta, sige, ilutak ti saka na. Barang agsubli ti sigod. Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di ka di manan mapanagsaod ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Kat, indak nga rod baga. Na isagana dan timakan. Tapno mangan tayon. Agawaam nga rod
Ang mga nulumabas da, kat saan mi ida ang masalamaan. Ibusan nyo nga rod eda. No dalakit de makita yo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga. Dayta ti aramiden mi. Ay, pakaragsakak No adamarsing iti polidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timat kadwak ti Marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti Marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw dagiti kabusor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapol ang manglimlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isu nga ro na masapol ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kan siyak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan ni ti boss. Iso gahayam nga da nakitak aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Ket, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki anarseng ijay dalan. Awan matilimabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilimabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutengdan kada tayo. Di da payan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta. Di ta ka din maibalas? Kunatimay sa anak kasaritak. Nga adda nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka dumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sabali abantay nga rod, tinakasalaw iti anak ta. Nalabit agasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panada iti taga sabali abantay. Kasjay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga amom ti agilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maro na iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige ta iguyod ko. Maiyon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod. Nagsakit unay itay. Agyaman ak unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapan ti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay kuma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Konaklakit din no anya ti aramiden ni Max kan ka itay. Dinardaras ko ngamin ti bimaban. Naigalisak. Napandagak ti may saasakak. Iso siguro ang naligusak.
Nasingpat matgayam ti kabusor yo. Saan nga tak agin-agin lang? Tapno makaasidag kanya, kat maaramid na ti madi apanggap na. Dayta ti santang ammo. Adalat na amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adda nga agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga aganadag. Anya ti amok ngay, no agpampamarang laang. Kumusta ti sasaada nyo iti lugar yo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da iti holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti ranget. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat kumano agkapya kayon. Day tamat ti tartari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Bareng maisardeng tiguran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Mano alawas apadpadaanan mi deji aberto. Ngam awan matgaya man ti pamilya na di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Dayta ti saan tayong ammo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam deji aberto. Nagbutang dangat akon ka. Takrot matgayam jay awanan bain. Naibaga na kano, anauman iti rinupak. Te kunam ket di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat imbaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang laang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga itinagaplayam iti trabaho, lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yun taawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumpurme. Tapno adamot pagsapulak. Adaken ka dayta. Adamot pagpuunam. Tinaglakon day ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkita iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agur-uray kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akon nga agtrabaho. Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo kadin? Imposible ang mapasamak na itamam. Nabayagan nga dagurang-gura dagiti apong kandadakkal mi. Di mo kadi kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak kon to. Kat agtultuloy da ngagrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin na ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat mo asawan? Agayatak ken kwa na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay-may sa pamilya. Saan to matsiguron nga agrarangat pa lagi ti dadaktal mi? Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamot akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din na kumadangaran. Nagkaadalan tan iti lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka no dagurakken ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanya. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko mapatida tayo?
kat agrarangat man. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Ano? Nabayagan nga kit-kita ta. Adda ka di palabuteng mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak-anak iraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatita tayo kat agrarangat mat. Takaasi ti agbalin a pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso apimanaw da ijay lugar tayo. Awantan iti lugar tayo kunam. Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pay. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak ida nga lukuyan. Alipatan da kumantigura da kada kayo. Maalukoy mo nga taida. Ika kumaak da ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutom, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat nang agkapya ti pulita yo ken pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak no saan ko nga imbagbaga nang. Diyak kayat nga agdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontraken ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga ta nga agpampamarang laeng? Dayta ti atap ko ididamo ina. Masapul nga agrida mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ta, ken ti anak da punso. Anya. Imbag no sana dangaram na dya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat amairaman ti agbalin a pamilya na, itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbaga na. Nagsayaat ko man. Anya nga ta ti pamuspusan, tapno aggibos ti susik iti nagbabautan tayo. Natangken ti puso na dya Aponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daaw ak nga rod. Napudno nga tamat laeng ti anak ni Ponso ani Max iti ibagbagana. Ngem na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta. Hindi na igalis. Saan mo kade anaamuan? No sa denote nagbakwitan da Berto at Takrot? Saan mat nga amo dagitim nagdamagak? Ti pagsiddaawak. Adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda. Burbur tiya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da asaan mi anakita. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idilem mabasda. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da nakalabas. Demo ebaga, akas dala angin alim mabas. Wah, adda nga ta anting-anting dayjay a tao. Pag ko na amat nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idin tutawan kadakwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga ta tinangikabil? Saan nga tang adala ang nakalipat? Kita Oh. Ada no ta na ikabil. Adda nga agpaiso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Nagganasan? Sweet lady ka no? Ay, imbagban. Sino nga ta tinangikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan.
Sigod akaapa mo no kabusor mo. Ni ka di Max, tidakda ka matang. Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka di ti singasing ko nga aramidam? Wen, ma'am. Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no dirumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakita nga yung misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko dayta, ma'am. Kat agyaman na kiti singasing yo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy, ti saan anain kalintagan anabangunan yung nga ugali ti apo, kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kenkwana. Tama nga no pagaramidan nak iti dakas. Iti kaddayo dito'y syudad. Awan ka di ti madlaw mo amadi agandat na kan ka. Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kenkwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idi na igalisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mo ti amak ko kenkwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya ka yun. Naksayan ka din tibutang mo kanyak. Amo ti Diyos adi ka mabali na saktan. Ladingitak no kinabutan ka iti kanlabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di dayta apabor, Max. No mabalin ko ma, may sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Iso nga rod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. Umuna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupudno dayta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laang? Panagkita kat napudno mo't iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot nga rot iti ibagbagam? Ay, matikawak. Uresyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarak? No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi? Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adaken ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto, isu amapan miripuugan ti alad abato, iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Asino nga iti nang sandikan kwa na iti kaawan na. Amang ano nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaaripuugan ti alad. Lumasod tayo, kat agawan tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Taawanan day ti Aberto. Maabak yu lakit di ida. Lakit di. Rumaot kami, apaman nga agsipngat. Saan kami maturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amangkid daw iti panagbaligi iti rangot. Pagsagana at dagiti kakadwak.
Agbalasiw kami itinagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yo ti balig Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo anak kapanit yada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabusor iji purok tayo. Anya, inggaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan. Nakasagana ka numat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor. Wen, bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramiden da, no adda paggan. Sapay kuma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pala ang nagiti kabusor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramiden da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa malimat no dapaggad, ta maguyod akas lamay palsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan. Pagilasinan dayta nga dakabusor. Rhea, apay kasla madanagan ka. Impadamag da ka ni ama. Aron maut ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wen gayam. Agom dala unay. Ti kayat dakat iso dala ang ti agbyag ija lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max. Jak amo. No amo ni Max daytoy ama paspasamak ija lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakin kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ija lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam, iji purokda. Anya, agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rodmanan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di ama nga bak ti puliyo, kontra ka dagiti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arumaot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Saan na madidigra? Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit ak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damarin marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasud da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay nga milmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat, akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito Amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag ti kakadwayo, Ponso. Apay nga'y abi masit kayo. Wah, kasano ang napasamak day jay. Umas asidag kami pailaang. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya,
Kayat mo asawan, awanan dagiti daddo maakakadwa tayo anapan nakirangot. Oh, masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida anaala, taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan, naabak tayo manan. Oh, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip puogan ida? Adda nga ta anteng dagijay apole. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting da. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip puogan ida? Adda nga ta anteng dagijay apole. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting da. Masapul nga rod, ang matagikwa tayo ti anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya aklase dayjay nga anting? Anya nga tangay dayjay aklase ti anteng. Nagbilagkit din, tapulos asaan tayo ida ang maabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, adda pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyag laang tinakaipalukan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong ti pana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apanguntra. Ugasan yu itinasangar, tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi nagitirim maot? Ano pa'y tinapasag ka nakwada? Nasigudan dagiti parawanawan, isungain sa ganahan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagken kwa na? Madama ka no tiragragsak di lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpo nga alad abato. Pudno lay ta, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren, nagiti parawanawan. Talilaang, nga mabalaagan ti kakadwa, no adda sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag akabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan ka ni Ponso. Saan ka di nga adda sa bidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daam mo ti makaagas iti dadya sa bidong, ininot ang maapektaran ti salunat ni Ponso. Adda ka din damag yo, no kasano tinapasamak aranget iti lugar tayo. Saan da kano nagbaligi alimasud iti masakupan mi? Adan sapay kano sugat ni tatang mo iti takyag. Idi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayon da amaksayan. Imbagam day takadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbes kano asyak ti mangida uloy kiranget. Siyak kano pa ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta, isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan, no adda ka kuma. Amangan no saan an agsanod da amam iti rangot. Takrot kamot ngamen. Saan a kinatakrot ti mangliklik iti paggal? Ngam kinamaag tagsabay iti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yu ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yu ka di amaibus kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo, no mabutang kamat. Saan ko akabutang tiranget no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsabay ti apoy. Sabali na saritaan na ita. Anya ti kayat mo asawan.
Di kay ka di maasyan kadag iti naulila. Gapo iti dayta arangat. Manon tinapasag. Gapo iti minamaag arangat. Masapol ang mapantayo iti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ama balin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amoy mat gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo ama ibos? Jak pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jak kayat ama ulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Jak kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taagtrabaho ak para iti pamilyak. Saan kat atapno makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurak ti tao at takrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol ngagtrabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagiti balay mi. Tadyak kayat ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Magyamanak, ma'am. Masapol ang makaturpusak. No di da kayat nga agawidak, gapo tadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngedeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenuklan. Diyak kayat ang mabangunan ti agbalinto a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom kadi a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrek akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadal. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman iti ranget iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman iti ranget ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Napatpatag ka ni Ponso ti gubat. Ngam tinasaya at masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami anak kastrak iti trabaho na. Part-time job ka no. Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayat ti riribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana? Amay sardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok amarigatan tunlay jay tanasugatan. Isa pilitin ng agsanay ti anak na. Ngam saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat kenkwana? No saan matakayat ni Max ti sumukat kenkwana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alimtag. Mangayab ka iti nalaing nga albularyo iti purok. Di amuna ti agduduma abulong ang makaagas. Addan pinaayabak amang ngagas at agad dita baba.
Nalaing kano dayjay. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut amarik na ka. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samot dayjay amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wan, ma'am. Ikarkarigata. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel atulungkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sa bidong na. Diyak mo na niya ti sa bidong inaramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat da ti bulbulong apangagas. Ngem ad da ama isagmak ti salon at ti amam. Saan da kami na kayat amaamuan dagiti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang agina na. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, kasaan nga inmanugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamak ti pangadang na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Saan ka nagbindot iti obserbasyon ko? Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam ita ta makitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Deji o. Ada iti tugaw na. Akas lang na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabit laang tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugiti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay iti bag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti danom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay, no awan ti rinupak. Ngam, sana na day ti pagsaritaan tayo. Mangan tayo kit din. Da tayo pa'y laang dadda dito eh. Agyaman akta nilak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak matkat. Isong arad amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Inton makaalak iti liv ko, isunto ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidan, tapno awan mapasamak arangat. Huwag kaasimot ti mairaman. Ay, no apay mo't ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kuna tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti beddeng, manipod na sugatan nila kay Ponso. Kumusta nga tamad tanday di anak kay Ponso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsot. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saanan apo raw, no dikat nalabasit? Asino nga ta tinangikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor idi damo. Ngam,
Asawan to iti udi. Unay dayta asawa. Si Kamat. Uy, awan dakos iti imbaga kanya. No anya ti mandar ti puso, masapol asurutan. Ponso! Ponso! Anya ka di tinamasamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Oh, anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainap mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Ang mga nunag kita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumaatulungan na ni Max. Baliktad ti tagtagainap. Oh, Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kaya ta sa wanda jay. kasta nga ta. Sinalbag tumat namin DJ Amax. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Baliktad ti tagtagainap. Diyan nakita matultulungan na. Parparigaten na ti kayat asawon da jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat DJ Anabiyag. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kuna na apanagtorpos na. Day tangarod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day ta nagpanakam. Kasjay mo't ngamin day jay asinalbag. Makapadismaya. Lalaki pa'y matngarod. Jay mo't may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa'y amo no asino tinang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Addanas kan namin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am. Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadak pa'y kadaina. Sige basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak ni Elsa. Tagkita kami ija ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Iti mat pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno saan nakamala daw iti trabahok. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis anang tulong kanyak. Nagkari, ama kaamu kano iti pan naka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na ito imak. Simentuan da kano na madamdama. Ada fracture na. Kasano ka makatrabaho ija fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di? No asino dayjay nakadalapos kan ka motor? Saan? Ngam ko na ti pulis anangato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso di na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Adda na dangran iti ima na. Simentuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang semento iti ima na. Intad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng at yun nakadalapos ti aggastos kadag iti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugin ka amapan gumatang iti agas. Inta karudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay Butika. Adto yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day na fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injeksyon ng tudok da. No, Chuck,
Kabutang ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok ta kanyak. Na ospital ka kadimutan. Saan pa mat? E di nagpabakuna ak. Ilaylayat da pa ilang ti injection kitag kidamakon. Ha? Takrot ka mat gayam. May mayat ano kitaam no sa dino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente kano ni Max nga anak ni Punso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka nga ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kuana. Ijay kanumot General Hospital. Mapanak tuman mo ti jay. Inak kitaan ti kasasaad ti kabosor tayo. Adda ka diguram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak. Nang runa ka tinulungan na ti anak ta, idinay galis iti bas. Mangrekabak to, ta umayak mo. Una, tayin tamad kitaan ti kabosor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh, apaya kaslan, nakigtot ka, Barok. Saan kami akabosor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas a motor. Aapay a dinalapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, Nana. Agdardarasak ta maladaw akilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigil. Iso mapasamak ti aksidente. Agpay tata. Kimita iti kanawan, ngam sa anak kimita iti kanigil. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir, sakbay abo manlasiw da. Kasta tinapasamak kanyak, Nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Niimbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulom. Adon ti imbay nangagaskan ka. Agam kumutong kamutlata. Di da kamat maagasan. Oh, inutil da amin. Awan pa kagunggunada a herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti rimaot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapan na ti imham. Nagsanudak mat, iti nakitak ang napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo, iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat, no sana kasjay ti anak ta. Kayat na ti agyan ijay syudad, ngam ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam, Barok? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay maydakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kuma, tada kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imbay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tilangarod dadakkel mo ati parikot. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iti lugar mi, taallukoyak ida makikapya. Wan kuma, tapno makarik na ti kapulyan nyo iti kapya. Saan la agubat? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iti lugar mi. Kablawan kayo iti panagturpos yo atalo. Kablawan kayo at talong agagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, Nana, Tata. Agyaman kami, Nana, Tata. Uray awan ti imbayan ang kuyog kan kabarok.
Saan ka ngaglilay? Ta nakaturpos ka lata. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Huwag tata. Awan na ka umay, tadi da mo ngagturpusak. Masakit ni ama. Saan mo't ama panawan ni ina? Ita ta nakaturpos kan. Anya ti aramidem barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na. Alukuyok ida makikapya, tata. Sapay kumatag maligi ka, barok. Nagawid ka mo't sika, takrot. Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasama kan kuana. Ubingak pala iti. Nakirangrangitan da ama. Manon tinapukaw akakadwana. Ita, masakitan gapoy ti day tarangat. Iso nga rod asika ko matimang tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi ama sayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, siyak mo't ti mapasag. Wano kas kanya ama pana, kat ininot ako mapsot. Dinak man isuro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti maddaan iti pamilya. Ngam jak kayat ama pasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatag ko iti pamilyak, ina. Apay, siyak. Di kay kadi empatag. Panang ipatag kadi ti ibaon ti anak ama kigubat. Sana kas di tinagbanagan ni ama, no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka ma, may sako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kada kayo, kasta kadi ama. Akin putot kadikan ka. Taapay anak karo ti takrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag? Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numadaan ak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyag da iti buteng. Iliklik ko ina iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno ibagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo anatalina ay ama. Nawaya nga awan kabusor, kan awan pagbutbutngan. Maalukoy nga tani Max dagiti pamilya na makikapya. Diyak mamati ang makikapya na diya tao. Nakiteng ti panagpampanunot na diya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Di tamo, bakit? Maamuan ta ita into nagsubli iti syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligi na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsubli ija syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putot ko kadiday jay. Pinanonot mo kadi nga imo na ti insawang mo. Apay, adda kadi sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal kan naturad kami. Mangibabain iti puli. Makapain soltomat ti saom. Enton kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam kuma. Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka ba ti jay syudad? Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakarot de jay abakla.
Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak mabaw ing iday ti kapanunutan da. Saan ka maawanan iti namnama? Jacket ti panag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti panagbalintaman nor suro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto maawanan na kiti namnama. Gapo iti ugali dagiti dadakkel ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoy kasasaad mo, Max? Agyaman akunay kan ka, kan iti pamilya. Nasingpet kayo. Kayat ko kumama takasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpet. Saan aman nakiriri? Mapanak samot eja syudad. Tenak man kitaan, no anya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No adda kadwa na a babae. Ha, amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amo ka nalaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Ti mangidaolo iti kakadwa ang makirangat. Sige. Amo ka nalaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na a babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man na babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma, ti mangidaulo iti kakadwa ang makirangot. Amangan no day ta ket ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kayat nga agbyag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan. Katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amo ti address ti boarding house na. Asidag ka no, iti universidad. Nalakalaeng asapulen. Nang pasmatlaangan ti review tayo. Sapay ko ma, tama kapasa tayo iti eksamen at talo ka da, Max. Sungbatam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubusan na kayo ka di dagiti dadakkel ni Max? Sigurado adi da kayat. Agkalaysa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay kuma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wen gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dayto yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat bero kak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo ng agkuykuyog. Ngam di kay pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Ada ka di makan ijay? Mabisina kun. Agpa-take out tayo talyak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant. Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa? Diyak pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan. Yantay nga Ruben. Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo iti makan. Makita yung ka di ti masaba tayo?
makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo tilikodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asila ti kadwayo. Dagita ka di ababa iti makagapo. Iso ade mo kaya ti agtongpal iti belin mi ken ni amam. Nasaya at daat at tao, Ina. Idi na padungparanak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Ha, talaga nga awan ammom. Ammom alandok agpadong par ka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasiyo, Ina. Saan kayo kung mga agpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Ha, kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Ha, Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayam, pumanawtan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makitak. Ang mga numabigbig na. Anya ko man, mabigbig na ka. Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti maysa aman na kigubat. No makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito eh. Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, naturad da jay ananalisa. Naungat ka naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina, Nakakitaam, anak. iti asidag ti pagadalan, ina. Nagkukuyog kami kada Max ken Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Amangan na da kadwanak at sinurot da kay tinaliman. Sa anak na nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kadaktibadok? Tamangan no adda nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol nga sigurado tayo. Tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nangrunakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa itay. Pimanaw kami adagos. Husto, tinaramid yo. Dayta ka di ti pangadang mo. Talaga adi mo kayat nga idauluan ti kapulyan tayo. No umaya kijay. Pagadalan ti kiddawan mi kadagtiag turay amay patakder. Tapno isuro mi nagtiubing. Di dan sumanog iti baba ta adayo. Kasi damat. Saan aday ti kayat ko amanggagan? Ti mangidaulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Ladingit at ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay ja lugar tayo? Siyak nga rod ti mangidaulo iti kapulyan tayo. Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Amangan no mapasamak mo't kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inotel kantakrot. Masapol ada tayo ti mabig-big anaturay. Hanggang awan matulag mo. Talaga masurona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Timon namnamaan pa'y dayta punso. Iso asyakon ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela silang, syakto ki din. Awan kagunggunana. Nga dama ko na nga anak alalaki. Tawan mo't sirbina. Nasa umon. Kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Pagadalan ka no ti kayat na maaramid ditoy, kat eso ti may sa amanorsoro. Pagadalan kan manursuro? Anya nga'y ti pampanunutam.
Numaddaan iti pagadalan. Mayat samet adengken aman nursuro ti anak ta. Unso? Congratulations! Nakapasa kayo atallo. Makita yo ka di tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo atalo. Mabalin tayo ti mangisuro. Nagmayat ko man da pagadalan iti lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day ta na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Numaadaan iti pagadalan iti lugaryo, siguradong agkasapulan da iti manursuro. Oh, ijayak mo ten amang isuro Wala, tapno saan tayo agsisinang aggagayam. Itamat lang. Iyuman ko kadagiti masagnan ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Dakkel nga utang mi anay bag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan daytoy. Isu nga aramidek ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugaryo. Rhea, agkalay sata ka man. Tapnaawan makapagsina ka data. Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti mar aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro. Para kadagiti kalugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di data mapagsina da ama kan ina. Nadamag ko saan daw na yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Ken nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kayat ti mapanrumaot no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti daya per na, isong agriri. Pilyo na itang anak ta. Adan sakit lukluko na no dumakkel. Numakita da ama kan ina ti apo ko da. Anya nga ti mariknada. Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Daytati ko na ni ama. Mapantayo ka dagiti dadakkel mo iti lugar tayo inton bigat. Tanalpas kanon ti pagadalan. Agdiritso tayo iji balayo nga amuna. Taamangan no saan anasaya at ti aramidon da ama kan ina kadata. Apay nga inalam tiladawan ti anak ta. Inton sumangpat tayo. Ipawit ko tiladawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya kadiday ta nakasubre nga igam mo. Entod matimay sa nga ubing. Ada ka no nang tod kan kwa na. Kitaan tamat. Lukataman nga rod takitaan ta. Ha? Nagwapo mat nga ubing. Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol. Kita man. Unngag paiso. Basa man tinakasurat iti likod. Ala nga rod ta basaek. Ama ken ina. Daytoy te umuna nga apo koyo. Anak me ken Nerea nga anak da Tata Berto ken Nana Milba. Agkapya tayon tapno makitayo te apo koyo. Kaing ingas launay tiladawan ko. Idi ubingak tiladawan ti ubing.
Nagasawagayam je anak ta, kan anak ni Melba. Punso, kayat ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawon data ijay. Tadwata akang runaan naman nursoro no aglukat inton panagsiserrek. Ano lakit diti umay a tao? Damo nga namang lukat. Lakit di Ta magagaran mo't dagiti tao amadaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan ang mabannog ang magmag na dagiti ubing, asumalog ang mapan iti pagadalan. Naragsak ka di, darling. Unay-unay. Talo tayo kadael sa aman nursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tao ato mabuno iti inaugurasyon ti pagadalan. Lakit di. Adu ti maragsakan ken magagaran. Amaadaan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumata makita ti pagadalan. Ada siguro ijay ti apo ko ta. Sigurado Tadamax kan riya kano. Ti maestro kan maestra ijay. Sigurado ang mapan amin ijay ti duapuli. Ado kano pa'y ti opesyales nga umay tumabuno. Kaunaan apasken, amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana tanga Ruden. Adulakit ti tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taadan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kung makadakwada ti panagkakapya. Awan ginura, awan apa, tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo, para itinasayaat amasakbayan dagiti ubing tayo. May sa tayo kumamin. Awan kumatin. Awan kiramat. Kay sa tayo para itikapya. Kasta ti kayat mi ken ni Max. Mangisuro kami adwa dito'y lugar tayo. Adamat kadwa mi agayem mi. Iso ni Elsa. Naragsakak mo't makipulapol kada kayo kakabsat. Namnamaan nyo nga agtinulong kami amang pasaya at iti masakbayan dagiti ubing dito'y lugar yo. Lisa, apay at tumalangkyaw ka. Di ka katagdengag iti bagpagada. Ket nga rod, no asilo tinang saklot iti apo ko ta. Sigurado ano saan ani Berto, ni Milva. Ala, kita nga roda, barang masarakam. Tao masidag ta iti ayanda. Ay, nakita kon. Ay, nakatugaw da iti dadya abanda. Ada saklot ni Berto nga ubing. Kan ray-ray awan mat ni Melva. Ala nga roda, mapantay ti ayanda. Sige. Ay naha, nagmayat ti garek-gek ti apo ko tayo. Abalayan. Ay, da kayo matgayam abalayan. Agtugaw kayo, tadapay matbakanti at tugaw. Ay, agyaman kami Ay na, nahabak ka abalayan. Siyak mati kaing ingas ti apo ko ta. Saat matasi ka abalayan. Ay, wala balayan. Dito siguro sumarunong nga apo ko ta. Siyak tumatan ti kaing ingas na. Masapul nga umay tumat agpasyar dagiti anak ta ijay balay abalayan. Ay, oray na kami Umay kami mat pumasyar abalayan. Naman yan.